Kardom, News 24 kelang arat atum aphan aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli dak kedo adim lake Duarbagori homosti angkang Lokhojan Kidingkro pu adim si neli dolo. Lasi kopi apotsi pini neli labangso atovar along neli karjap nangkok ma labangso alamthe aputhak neli nangtum aphan angton pen kapachini aphan neli bor-iponpo. Labangso atovar lake Lokhojan Kidingkro, Karbi Anglong lapen Golaghat district ahoi along lo. Lasi bikhek abangke neli nanglitum aphan pini kethan klardak pen kethanji kangtung alam abang lahenlo. Je kedamtang 2005 aningkan pen penang 2024 anlo, labangso atovar ongdung atum local MAC aphan setame choningrilo lapen anpar setame Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai aphan setame labangso border area netum aphan clarification nangpi nangji pusi dak kedo arat atum penang anajir keding pen setame kachoningri pon pedo ponlo setame Karbi Anglong kethe keding atum mate Karbi Anglong Autonomous Council atum setame inei lang pangkreve pusonsi nelitum thekdamlong. Setame halabangso ahut pen non kelangdam pangkreve pen non akesung abangke lasonsi nelitum along nelitum thekdamlong je pi apot ma pulo tangte labangso atovar along lake non labangso arve apor mate barikha apor, labang lapuson arve lapen lapuson abotor ahut pen pini dak Golaghat district along kedo isi Lokhojan Borsapuri Tea Estate pu labangso Lokhojan bagan manager atum mate bagan committee atum alanglitum pen setame nelitum aphan labangso adim ke isi nangke-complain ason mate kekham khe ason dokoklo. Pi apot ma pulo tangte labangso adim tovar kehingnopik pen ajok alanglitum atovar si nelitum non ke dunbomlang. Nelitum aphan private road setame labangso adim nelitum aphan kedam kevang gari motor kachelaji aphan order nangpipe. Setame non kedamtang an setame neli labangso adim kedo arat atum setame alanglitum lapusonsi amethang order pen pule pudamde setame hingnone, alanglitum aning kehang pensi pedambomlo lapen pidunbomlo labangso ali along. Setame non abangke halabangso atum abangke non abangke je tovar kehingnopik ajok gari motor beha bepar keklem atum lapen idon doni lapen humthom phli agari do setame alanglitum lapu kedam kevang pen apot ali abang inghan saidelo. Lasi alangtum tractor kevang ahut sa pini keponji aphan setame alanglitum isi akasik sakdam dolo pi apot ma pulo tangte tovar kehingnopik pen ajok lapen inghan kedopik pen apot. Lasi non abangke labangso Lokhojan Kidingkro arong kedo arat atum aphan gari motor kedo atum aphan abangke non abangke labangso tovar pini pen abang pacheleng longlelo pusi alanglitum ahin pen nelitum aphan than pachini pon. Lasi tangte lapuson jongsi beha bepar atovar lapen gari motor kedo atum arnivang pharo photrok ke-income atum pen alanglitum purial kachepangrengji. Halatum aphan jongsi pini alangtum agari boncheklo pulo tangte lapen kedam kevang gari jongsi pedam longledetlo pulo tangte alangtum ko-ansi kesungpo. Tangte lapuson thakthaksi bikhek ke alanglitum ahin pen kipudam kangtung abangke alangtum ahin pen itum aphan kapachini ateng pulo tangte labangso tovar non Inter District Boundary Area Joint Survey pedo-etlo pusi kedamtang Doctor Tuliram Ronghang setame dak Deothor Mini Stadium along setame alangli ningjepon. Tangte pini arni setame alangli Inter District Boundary Area Joint Survey peklar-etlo pu setame nelitum abang adim abangke thekdam longledet asonlo. Pima pulo tangte labangso tovar setame nelitum non ke kedam kevangji aphan ta kesung thepiklo lapen thepik aputhak ta nelitum gari motor abang nelitum non pachehera longledetlo pusi nelitum aphan pachini pon. Lasi labangso alam ko-an ahok ma lapuso alam la gari motor pedam longledetlo lapen alangtum purial lapen hem isi alangtum kasuliji aphan setame alangtum akasiksak thepiklo pusi nelitum aphan pachini pon. Tangte non ahokpet alam kachiniji aphan lapen labangso agari motor boncheklo lapen pavang longlelo pini pen vangrinon pusi alanglitum ahin pen setame than pon pachini pon. Lasi labangso alam ko-an ahok ma ladak kedo arat atum aphan neli ithe theni karjudamji aphan neli bor-iponpo. Lalo, nelitum isi akasiksak dam abang lasonlo, tumi pen abangke nelitum aphan laso tovar abangke la non la Borsapuri Tea Estate, Subdivision Lokhojan. Laso tovar hatun pu apotsi nelitum aphan abangke la ali kehingno pen ajoine tumi manager ta banghini ta chetonglo lapen nangkhang dunlo, lasi pini pen abang nelitum aphan ke gari abang nangpacheleng longlelo pulo. Anke non abangke nelitum ke la gari pensi nelitum ke sikai sini pusitame purial kachepangrengji pulo pulote nelitum akesung si kedolo. Pini pen abangke nelitum gari abangke pacheleng dun longledetlo. Lasi nelitum bikhekkoi kachiningri dam abangke lahenlo, non nelitum Duarbagori EM lo, la Sir Richard Tokbi aphan. Penap penap ding angbong nelitum aphan labangso tovar nangpachelengji aphan longle basangti sitame nangthok pulote nelitum mesenpo lapen nelitum sitame gari pacheleng longpo. Lasi nelitum kachiningri patikrim abang lalo, la nini angbong nelitum aphan jongsi laso nelitum achinghonlo, la EM sir Richard Tokbi jongsi Arlong Sangti nangthoklo pulote nelitum sitame kachongdat sitame avarsai mane dopo. La-an avelo nelitum kachiningri abangke.